An atye ki lapeny manok lapenya tye kite en ni i acholi kany mo tika watye ki ludito ada ka watye ki ludito ada i acholi kany ci pingo gitye ka ling alinga mo ka watye ki ludito acholi kany ci pingo pe guket kong mon aryo moni mo mon aryo ma dong gukette dong ma dong gimito acholi obed ka lweny keken-gi. Gimito acwali obed ada keken-gi ni pingo wun odiro acwali pe wuket kong mon aryo-ni piny do nen dong mon aryo-ni ba mon aryo-ni gukelo wigi dong loyo wa otel mon aryo gukelo wigi loyo wa otel ngo otel poto okoto dong. Gukelo wigi ma dong loyo ngo otel poto okoto dong odiro acwali kong otemo coko mon aryo-ni ba ka dong gwok cakke wulworo ni mon aryo-ni pe dong wulworo gin dong ba ci pingo pe wucito wunu bot wadigi pien at least angeyo ni wadigi nongo tye wuket wadigi piny inen ba in gunyawu eni ki monwu eni nyo dekowu eni ba tye ka kelo peko i acholi lokgi tye ka kelo peko i acholi lokgi weko acholi gitye ka rubbe lokgi weko acholi bene to cito piny. Ci oloo kong pe kong kong mo aryo kong ci kong mo aryo oloo kong pe romo bedo lwor ange otoo at least giromo bedo lwor ka wucuko gi ba odiro acholi ka wucuko mo aryo kong giromo bedo lwor ba kenyo kong wumito kong dano kong dano oto nyo dano olweny paka dano olweny paka dano oneke kengi giyek dano ingom ka wucak keto ka cuko mo aryo ni mono. Awinyo gitye ka waco ni gitye ka keto kacokke me ngo me roco paco ci adada ka gitye ka keto kacokke me roco paco kacokke gitye ka keto me nining mono ka wek dok apeny kong pien kacokke ka tye ka keto me roco paco nongo myero obed ojili ki myel keken en pe dok inongo ni ngo gute myel kany ki ojili ento ki kwija dok tye ka tum atuma ki lweny. Dano ato atoya ki lweny kwija ci en onongo en oroco paco ada pe oroco paco do ineno ki dong lok mukene bot bot ngo bot jo ma tiyo bot jo ma tiyo gine jo ma tiyo gine radio ki jo ma tiyo TV wun lutino acwali ma wutiyo i radio ki TV wun myero wugwokke ba myero wugwokke. Pingo pe ibed calo adwili wek kineni kono on social media niya ngeti gitye ka neno on social media ngo gini ok wek kineni ngo kineni ki lok ma nongo tye at least lok ma tye meaningful ento pe ki lok ma tye baseless ngo gi ka nyweno wi tye acholi dong kweyo en ka nget tek odong kweyo ka nget tek odong kweyo wun wugwokke ba pien wun wutye ka rubo dano wutye ka rubo tyen acholi. We are no longer in PO box, we are in dot com. Lakit kwo acwenya mogo yangi dong peke. Pe atye ka niang atir ngo lutic TV mogo ki radio FM mogo what they are still backwardness. Hmm? Ineno? Kwo mogo kwo mogo ma yangi irubo dano ngo gi pe dano olwenyo dong peke kare ni. Hmm? So wun myero wugwokke ba pien wun tye gurup mukene me ngo ma tye ka rubbe tye acholi bene ma miyo acholi bedo ka daa keken tye acholi bedo lweny keken wun tye i gurup eni bene wun tye i gurup pa mon-ni pa mon aryo-ni let me say like this ni ngo wun tye i gurup pa mon aryo-ni ma gitye ka rubo acholi gimiyo acholi bedo ka lweny keken-gi miyo acholi bedo ka neke keken-gi wun wutye iye lutic redio ki lutic ngo lutic redio ki ngo ki TV. Ki lutic TV wun wugwokke pe wutye i gurup pa mon aryo-ni.